Hello! Ah, si Randall, parang ilang nakakita ng picture. Kaya, dapat pa. Yes, Karen. Karen, ate. High five. Karen, ate. Parang bata na yan. Tagal! Mag-enjoy ka mo. You belong to the Suda monkey. The Suda Korea is you. Ikaw may birthday eh. O tapos na 6. Hoy, Randall dyan! Gumalaw to. Hindi ka wala. Ginulat. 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 Pero ito, nakaba yung ano. Ginulat. Ay, ginulat. Kasi Maukulong na kayo sa sanaw. Sa sanaw. Guilty! O, yan. Lalagay ko sa YouTube to. Si Diana, mukhang murang gutom. wow! Sama! Joke lang. Ay, 4 lang na kayo. Lima lang nakuha. Mama naman si Randall. Hello. Hi!